Аԥсуа радиоҿы ихыркәшоуп амузыкатә проект «Сара сашәа». Еилкаауп уи алҵшәақәа, аиааира згаз ашәа. Апроект адгылара арҭеит амобилтә еимадара «Аквафон». Еиҳа ирацәаны абжьқәа аазҭиз абонент аҳамҭа ианашьан. Уажәы ишәыдаагалоит анҵамҭа. Шьыри-ҭали, сашҭа шәҭали, шьыри-ҭали, амаликцәа шәԥырԥыруа. Бзиабароума изышәымҳәозеи, шьыри-ҭали, аӡыркәиқәа шәызбылуа. Шьыри, шаҟа ажәақәа бзиоузеи, ажәақәа шаҟа ибзиоузеи. Иҭабуп, иҭабуп, даараӡа. Сашҭа шәҭали, шьыри-ҭали. Дыҟоума ԥсыуак ари ашәа ацәаҳәақәа ззымдыруа, бзиа зымбо? Ихышәшәа ицо ашәа ажәақәеи уи ирҿыцны иназыгӡо Анзор Адлеибеи 10 шықәса зхыҵуа Сабина Ҳалуашь лгәы иҭымҵәо изынхеит. Лара лоуп арадио амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» зегь раасҭа зҽалазкааз абонент. Март мзазтәи апроект хыркәшауа лара дааԥхьан ишиашоу ицо аефир ахь. Ҳаефир бзианы ицеит ҳәа сгәы иаанагоит, иара активла зхы алазырхәыз абонентгьы ара даҳҭоуп, иахьа ҳдырраҭара далахәын. Ҳамҭа лзаҳҭеит, лгәы иахәазар акәхап. Даара сгәы иахәеит аԥхьара ахьсышәҭаз, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Уи аԥхьа ҳаибаздырӡомызт, апроект анашәа еицаҳҳәап, андызбеит раԥхьаӡа акәны, ибжьы сгәаԥхеит, ихымҩаԥгашьа асценаҟны. Сгәы ишԥанаго, убас ашәаҳәаҩцәа еиҳагьы ирацәахароума? Иаҳа ирацәахароуп, ааи, иаҳа-иаҳа асценаҟны дысбалар сҭахуп, ҳгәы шьҭихуеит. Арадиоредактор Сусанна Сыцԥҳа лоуп апроект «Сара сашәа» иавтору. Азыӡырҩцәа рхыԥхьаӡара иацлеит, лҳәоит, аԥсуа шәақәа рыбзиабаҩцәа рыла. Ҳара ҳапроект аҿы иахьа абас еиԥш ала иҳамоу ашәақәа маҷӡам. Сгәы иаанагоит, ашықәс аҩныҵҟа азыӡырҩцәа ргәы иахәо ашәақәа рызнагара ҳалшоит ҳәа. Уи аус аҿы хыхь ишысҳәаз еиԥш, даараӡа ацхыраара ҳарҭоит, адгылара ҳарҭеит ҳаспонсорцәа, Агвафон, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абас еиԥш иахьақәҿырҭыз абри апроект. Апроект раԥхьаӡа ицәырҵхьан сентиабр мзазы, усҟан уи азкын аиааира 20 шықәса ахыҵра. Анаҩстәи мҩаԥган декабр мзазы, аихшьалақәа ҟаҵан ашықәс ҿыц азы. Машәыршәа иҟамлеит амобилтә еимадара Аҟәафон ари апроект адгылара аҭара. Аҟәафон аинтерес зҵоу арҿиаратә хацыркрақәа еснагь ирыдгылоит. Убри азоуп арадиопроект «Сара сашәа» аиҿкаарагьы ахы заланархәыз. 2013 шықәса аԥхынҷкәын азы имҩаԥысит ари апроект аԥхьатәи аҟәша. Иалхны уи амзазы еиҳа бзиа ирбо ашәаҳәаҩцәеи еиҳа азҿлымҳара аазырԥшыз азыӡырҩцәеи. Иаадырԥшыз азҿлымҳара ҳаракы агәра ҳнаргоит ари апроект ауаа ишыргәаԥхо, ишазыӡырҩуа, артистцәа рзы ргәы шыбылуа. Убри азоуп Аҟәафон аҿы ирыӡбеит ари апроект ҳаԥхьаҟагьы ацхыраара ацҵара, 2014 шықәса нҵәаанӡа. Насгьы еиҳа азҿлымҳара аазырԥшуа азыӡырҩцәа ракәзар, аспонсор хада иҟынтә аҳамҭақәа. Аимадара Аҟәафон Аԥсуа радио амузыкатә проект аҿы аиааира згаз ашәеи нас зегь реиҳа зҽалызкааз абоненти рзы аҳамҭақәа рызнархиеит. Анзор Адлеиба шәаҳәаҩык иаҳасабала дырдыруеит иқәыԥшра шықәсқәа рзы арҿиаратә гәыԥ Дад даналаз. Гәахәарыла иазгәеиҭоит аԥсуа жәытә шәа ари апроект аҿы аԥыжәара ахьагаз. Ҳаныҷкәынцәаз анкьа абри ажәақәа аналаҳхуаз ашәаҩрақәа рзын ашәа ананԥаҳҵоз, ажәақәа даара ҳазҿлымҳан. Уажәгьы хар рымаӡам, аха уажәы акалашәа иҟоуп. Усҟан, избан акәзар, абас еиԥш иҟоу ажәақәа ахаан азынгьы ибзиоуп. Шьыри, Ҭали, сашҭа шәҭали, шаҟа угәы шьҭнахуеит. Избан акәзар, апоетцәа усҟантәи аамҭазы вообще апоет бзиа, аҿаԥыц зҿу уи ажәақәа ииҳәо ахааназ инхо. Иара Рушьбеи ихаҵкы сцааит, ажәа бзиақәа иҩит. Сгәаанагарала, ашәа ауаа ирҳәонаҵы, абас еиԥш иара ахаҭагьы ауаа бзиа ирбо убас инхоз ҳәа абас сақәгәыӷуеит сара, ба бгәы ишԥаанаго? Ааи. Инеизакны иаҳҳәозар, амузыкатә проект «Сара сашәа» абонентцәа рҟнытә иазаашьҭын 5000 инарзынаԥшуа SMS. Аиԥш зеиԥшу апроект иааиуа амзазы еиҭамҩаԥгахоит. Убас есымза ашықәс нҵәаанӡа. Аԥсуа радио азыӡырҩцәа ашәа ҿыцқәа рзыԥшуп. Асида Малеиԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.